Oke, karena banyak yang masih bingung bagaimana caranya install APP 9, saya demoin cara installnya. Cara installnya cukup mudah sebenarnya. Kalau mau install di localhost, tinggal ngubah di development ini, database user, database password, database name. Jadi misalnya kalau install di localhost, biasanya root passwordnya kosong, database name misalnya APP 9, sudah itu aja yang dihapus. Tapi kalau install di server, tinggal copy paste ini saja, copy, line 42 ini dihapus. Nah, database usernya apa? Misalnya passwordnya apa? Database name. Sudah beres. Jadi tadi copy line 55 sampai 59. Lalu taruh di line 42 bagian yang R tadi, paste gitu, terus ganti parameter, ganti variabel-variabelnya. Lalu tadi yang diubah filenya namanya bootstrap.php ya. Di save, misalnya gini di save. Setelah kita save, kita upload ke server. Sudah beres, gitu aja caranya kok. Oke, thank you udah melihat bagaimana cara instalasi. Di sini ada rootnya sama aja kok. Untuk mengubah berbagai macam iklannya ada di folder views, views template-nya. Bagian paling bawah ini ada iklan infolink yang bisa kita ubah infolinknya. Kalau yang di bawahnya ini dari 79 sampai 83 ini script Nokita, bisa didapatkan di homepage-nya Nokita. Kita paste kodenya di sini. Kalau mau semua link diubah ke Nokita, tinggal hapus. Tetapi kalau mau hanya link out saja yang masuk Nokita, pakai server name tadi. Thanks for watching dan terima kasih.